Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Куыстытӕ хъуамӕ конд цӕуой хорз ӕмӕ графикмӕ гӕсгӕ. Хицауады сӕрдар инспекцион азылды уӕд арӕзтадон объекттӕн. Исчи проблемӕтӕ мӕнӕ дывӕрынге Герсенӕн, фӕлӕ Комаров, Варнянский газови сеттӕ нымамӕ райдыдтой. Абон ныфс ӕвӕрын чи зӕгъы, та фембӕлдзыстӕм сӕ наш уӕ бон газови линӕтӕ райдайой Комаровы. Оптимизаци, фыдракӕндтӕ раргом кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстыты фӕдыл радзырдта мидхъуыддӕгты министр йӕ пресс-конференцийы. Быдыртӕ зынгсирвӕзтытӕй бахизын, арӕнты фарсмӕ цӕуынц инженерон куыстытӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик инспекцион азылд сарӕзта Цхинвалы арӕзтцӕуӕг объекттӕй иу къордыл. Куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕрвылкъуыри дӕр бӕрӕг кӕндзӕн арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Иумиагӕй сисгӕйӕ уый райгондӕй баззад арӕзтӕдты уавӕрӕй. Хицауады сӕрдар фыццаг рады бабӕрӕг кодта арӕзтады рӕстӕджы проблемӕтӕ кӕм фӕзыны, уыцы уынгтӕ: Сомихӕгты, Герцин ӕмӕ Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгтӕ. Сомихӕгты уынгыл арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой ацы аз, фӕлӕ ныридӕгӕн баконд ӕрцыд стыр куыст. Ивд ӕрцыдысты зӕххы бын коммуникацитӕ, централон газуадзӕн хахх, кусынц хӕдзӕрттӕ коммуникацион хызӕгтӕм баиу кӕныны фӕдыл. Ацы куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ райдайдзӕн уынджы хӕрзарӕзтад. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны бынӕттон арӕзтадон организаци. Уынг эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ацы аз октябры мӕйы. Хицауады сӕрдар аразджыты хъуыды аздӕхта иуӕй-иу хъӕндзинӕдтӕм ӕмӕ сын бахӕс кодта, цӕмӕй фӕраздӕр кӕной куыстыты темптӕ. Фӕндаг, фӕндаг мидӕгдӕр у, чем сӕ забор. Забор самозахватӕй джисы дӕр кусоктӕ. Гӕнӕн нӕй аст хӕдзары исчи сӕрӕй, ничи сӕр. Нӕ гӕнӕн и машинк срост кӕны, ортӕ уже цъупджын ма уа. Чи у йӕхи сомӕ, ортӕ срост кӕны хӕдзары. Тынг рост росӕджын более-менее. Пухаты Эрик бахӕс кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланӕн, цӕмӕй айсой ӕмбонд, кӕцы халы уынджы фидыц. Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл дӕр ивд ӕрцыдысты зӕххы бын коммуникацитӕ, кусджытӕ архайынц къӕвдадоны лӕдӕрсӕн бынӕттӕ аразыныл. Герцены уынг дӕр эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы аз. Уым дӕр ивд ӕрцыдысты зӕххы быны коммуникацитӕ ӕмӕ ныр ӕрӕвнӕлдтой йӕ хӕрзарӕзтадмӕ. Уым дӕр куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц бынӕттон аразджытӕ. Ну, исчи проблемӕтӕ мӕнӕ дывӕрынге Герценӕн, фӕлӕ Комаров, Варнянский газови сеттӕ нымамӕ райдыдтой. Абон ныфс ӕвӕрын чи зӕгъы, та фембӕлдзыстӕм сӕ наш дыууӕ бон газови линӕтӕ райдайой Комаровы графикӕй тынг скодта. Иннӕтӕ, иннӕ уынгтыл проблема нӕй, иннӕты графикыл сӕ фӕлӕ ну, мӕнӕн куыд баныфс ӕвӕрдтой, афтӕ сӕ темптӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты, цӕмӕй сӕ босӕттӕ кӕной асфальт. Мӕ фенӕм дарддӕр уый дӕр сӕ проверка кӕндзыстӕм. Мӕ цы проблемӕтӕ ис, уыдоны иуварс куыд сӕвдзысты, естественно. Фӕлӕ рӕстӕг сӕуы мӕ графикы хъуамӕ кусой. Кӕмдӕр сӕ кусджыты фӕфылдӕр кӕной, качество мӕнӕ укс немӕ ис индӕр сӕвынын сӕм куыстытӕ фӕлӕ темптӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн 13 уынджы. Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрвылкъуыри дӕр бӕрӕг кӕндзӕн арӕзтадон куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ конд фӕуой рӕстӕгыл ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Четкъоты Регинӕ, Коцты Заринӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитет кусдзӕн горӕты районты стационарон телефонтӕ скусын кӕныныл. Цхинвалы стационарон бастдзинадӕй пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр 1200 абоненты. Темӕ дарддӕр кӕны Кокойты Анжела. Горӕт Цхинвалы фӕстаг цалдӕр азы иуӕй-иу районты нӕ кусынц стационарон телефонтӕ, фӕлӕ сӕ зӕронд цӕджынджытӕ кӕцытӕ хицӕн сты бастдзинадӕй, ныронг дӕр лӕууынц сӕ бынӕтты. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты сӕргълӕууӕг Джиголаты Хасан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ стационарон телефонты бастдзинад хъыгдард ӕрцыд арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы ӕмӕ ног къуыри бастдзинады комитет рывналдзӕн ацы куыстмӕ, цӕмӕй цы цӕджынджытӕ нӕ кусынц, уыдон сӕ бынӕттӕй ист ӕрцӕуой. Пришли к выводу, что зӕронд таймаг чи нӕ кӕмӕй нӕ пайда кӕнӕм, нӕ, вот эти мы уберем. Фӕлӕ. Кӕмӕй пайда кӕнӕм, уыдон, наверное, пока останутся. Пока останутся. Кӕмӕй нӕ пайда кӕнӕм, уыдон пришли к выводу, что надо их убрать, мы сӕ уберем. Разные уынгтӕ. Лен в целом по республике диуӕлдӕр, по городу Цхинвалы диуӕлдӕр. Мӕ кӕмдӕриддӕр сты, мӕнӕн кӕмдӕриддӕр уже пайда нал сты, уыдон все уберем полностью. С новой недели уже начнем убирать иугӕр ма сӕ приведем в порядок. Ныртӕккӕ стационарон бастдзинадмӕ иугонд сты 1200 абоненты, ӕмӕ бастдзинады комитет дарддӕр дӕр кусдзӕн ууыл, цӕмӕй стационарон телефонтӕ скусой алы районы дӕр. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Журналисттӕн бирӕ фарстытӕ уыд министрмӕ. Фыццаг рады сӕ цымыдис кодта, фӕстаг рӕстӕджы цы резонансон фыдракӕндтӕ ӕрцыд, уыдон тыххӕй фӕдагурӕн куыст. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розы репортажы. Мидхъуыддӕгты министрады системӕйы фыццаг рады дӕр архайдзысты куысты эффективондзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл, фехъусын кодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Барадхъахъхъӕнӕг ведомствӕйы ӕппӕт структурӕтӕ дӕр фӕтыхджындӕргонд ӕрцӕудзысты техникон ӕгъдауӕй ӕмӕ ифтонггонд цӕудзысты квалификацигонд кадртӕй. Министр журналисттӕн радзырдта, сӕ зӕрды кӕй ис штатон нымӕцы фӕдыл оптимизаци ауадзын. Ацы аз октябры мӕймӕ хъуамӕ сӕ куысты бынӕттӕй ссӕрибаргонд ӕрцӕуой 300 адӕймаджы. В рамках нашего соглашения между двумя ведомствами предусмотрена, да, поэтапная оптимизация штатной численности Министерства внутренних дел. В первую очередь это коснется лиц, сотрудников пенсионного возраста, у которых уже есть достаточный трудовой стаж в органах внутренних дел. В первую очередь это коснется пенсионеров, потом сотрудников, которые в кавычках добросовестно относятся к своим служебным обязанностям. Будет по необходимости проведен переаттестацию сотрудников, порядка 300 сотрудников коснется в 2017 году. Пенси исын афон кӕмӕн у, уыдон ифтонг ӕрцӕудзысты уӕрӕсейаг пенситӕй. Журналисттӕ цымыдис кодтой республикӕйы ӕрцӕуӕг резонансон фыдракӕндты фарстмӕ. Адӕймаджы адавыны фӕдыл зӕрдӕхсайгӕ адӕймаджы ӕруромыны фӕстиуӕгӕн бантыст цалдӕр фыдракӕнды раргом кӕнын, ӕхцайы фӕрӕзтӕ домын ӕмӕ ӕхсӕнгарзимӕ фыдракӕнд саразын. Ацы фыдракӕндон къорды хайадисджытӕй урӕд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг, фӕлӕ министры ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕуынц фӕдагурӕн мадзӕлттӕ, цӕмӕй ахст ӕрцӕуой къорды иннӕ уӕнгтӕ дӕр. Уый ӕмрӕстӕджы ма куыст цӕуы ӕндӕр фыдракӕндтӕ раргом кӕныны фӕдыл дӕр. Статистикӕмӕ гӕсгӕ азы фыццаг ӕмбисы ӕрцыд 26 давыны цауы, уыдонӕй раргом ӕрцыд 10. Ноджыдӕр ма иу резонансон цау: паддзахадон автоинспекцийы кусӕг нозтджынӕй машинӕ ныццавта дыууӕ фистӕгӕй цӕуӕджы. Исполнение служебных обязанностей будет отстранен за время проведения служебного расследования. Вполне возможно, что материал будет переслан в Генеральную прокуратуру. С последующим его увольнением. С последующим его увольнением. Это безусловно. Перед законом все равны. Как сотрудники, как и чиновники, так и рядовые граждане. Нередкий случай, когда сотрудники, которые управляли автотранспортным средством в нетрезвом состоянии, были сами привлечены к дисциплинарной ответственности и были уволены из органов внутренних дел. Ведется определенная работа с личным составом с целью предотвращения недопущения подобных правонарушений. Фӕстаг азты республикӕйы регистраци не рцыд уӕззау наркотиктӕ, куыд зӕгъӕм, героин, кокаин, метадон парахат кӕныны фӕдыл цаутӕ. Сӕйраджыдӕр фӕткхалыны цауты сӕйраг хъайтартӕ свӕййынц марихуана, афтӕ ма хицӕн препараттӕ, уыдон нымӕцы лирика дӕр, чи парахат кӕны, ахӕм адӕймӕгтӕ. Было поручение президента ужесточить законодательство в этой сфере, так как некоторые граждане нашей республики были задержаны по несколько раз, и в отношении них законом предусмотрена лишь административная ответственность, и это не является сдерживающим фактором для них, так как административный штраф в размере 20 тысяч рублей никак не сдерживает любителей, так сказать, легкой наживы от сбыта указанного препарата. Азы кӕронмӕ хъуамӕ скуса ӕхсӕнадӕмон информацион координацион центр, кӕцы бӕрӕг фӕхуыздӕр кӕндзӕн мидхъуыддӕгты министрады куыст, нымайы министр. Это уникальная международная правоохранительная структура, деятельность которой направлена на пресечение, то есть на усиление борьбы с организованной преступностью. Это обобщение информации, обобщение базы данных. На сегодняшний день для этой организации выделен земельный участок в микрорайоне Московский, военный городок номер 2. Земельный участок определен, выделен, уже счет тоже открыт. И со слов директора информационно-координационного центра Казаева Александра Сусоевича, к концу текущего года информационно-координационный центр начнет свое функционирование. Афтӕ ма куыст цӕуы, цӕмӕй ӕппӕт гуырахстӕй скуса программӕ «Ӕдас горӕт». Было установлено 48 камер, это значит так, в 11 перекрестках, точках. Ну, пока ограничиваемся вот этим. А дальше вот прорабатываем вопросы в дальнейшем наращивать вот работу в этом направлении, чтобы и город, и даже административные центры, районные и по трассам установить камеры видеонаблюдения, что нам даст больше возможностей раскрытия преступлений и пресекать дорожно-транспортные происшествия. Пресс-конференцийы ма раразмӕгонд ӕрцыд сывӕллӕтты фыдракӕндты фӕдыл фарст дӕр. Республикӕйы ис афтӕхуыйнӕг зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕттӕ, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты проблемон бинонтӕй. Гатайты Лалийы хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕй бирӕты ракӕнын хъӕуы сӕ ныййарджытӕй, фӕлӕ нӕ республикӕйы сывӕллӕтты фыдракӕнд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ис, уый зӕгъӕн нӕй. Тедеты Роза, Бететы Алим, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Зынгсирвӕзтӕй бахизыны тыххӕй быдырты паддзахадон арӕнгӕрӕттӕм хӕстӕг хӕххытӕ ауагътой тракторӕй. Ацы къахдзӕф у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ августы мӕй уыдзӕн тынг тӕвд. Фӕлӕ арӕныл цыфӕнды куыст куы цӕуа, уӕддӕр сӕ сӕ политикон интересты фӕпайда кӕны сыхаг бӕстӕйы хицауад. Ныр дӕр та уыд афтӕ. Зынгсивӕрзты ныхмӕ быдыры тракторӕй хахх ауадзыны куыстытӕн ис профилактикон нысаниуӕг ӕмӕ конд цӕуынц зынгсивӕрзтытӕй тас кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ та Гуырдзыстоны политиктӕ ацы хъуыддагӕй дӕр сӕ радон провокацитӕн спайда кодтой ӕмӕ процесс рахуыдтой куыд Уӕрӕсейы быргӕ оккупаци. Цхинвалы районы Арцеуы хъӕумӕ ввахс конд цӕуынц паддзахадон арӕнмӕ ввахс зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Паддзахадон арӕны ацы фадыг ӕппынӕдзухӕй йӕхимӕ здахы Гуырдзыстоны ӕхсӕнады хъуыды. Мах бынаты нӕхи цӕстӕй федтам, инженерон куыстытӕ конд кӕй цӕуынц ӕрмӕстдӕр Хуссар Ирыстоны территорийыл. Фарон дӕр зынгсивӕзты ныхмӕ быдырты трактортӕй хахх ауадзыны куыстытӕ конд куы цыдысты, уӕд Гуырдзыстоны ӕхсӕнад паддзахадон арӕныл кодта митингтӕ. Ныр дӕр та нӕ исӕн къорд арӕнмӕ хӕстӕг куы бацыд, уыцы рӕстӕджы уырдӕм Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй дӕр ӕрбацыд машинӕтӕ. Ӕнӕзонгӕтӕ лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дардтой, арӕныл цы цӕуы, уыдонмӕ, фӕлӕ уавӕр бамбаргӕ аздӕхтысты. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы райсгӕ мадзӕлттӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Уымӕн ӕмӕ развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ августы уыдзӕн тӕвд бонтӕ ӕмӕ та цӕмӕй зынгсивӕрзтытӕ ма рцӕуой, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у паддзахадон арӕнмӕ хӕстӕг быдырты трактортӕй хӕххытӕ ауадзыны куыст бакӕнын. Гӕззаты Елена Коцтаида информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны, зӕгъгӕ, 2008 азы Гуырдзыстоны агрессийыл 9 азы сыххӕсты фӕстиуӕгӕн 6 августы изӕры ацы сахатӕй фӕстӕмӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны уадзӕн пункттӕ ӕмӕ ӕрвылбонон режимӕй кусын райдайдзысты 9 августы райсомы 7 сахатӕй. Нӕ республикӕ хъӕздыг у йӕ ӕрдзӕй, фӕлӕ хъыгагӕн ӕмбӕлон хъусдард кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй хъӕды бирӕ мыггаг бӕлӕстӕ фӕрынчын сты. Ацы хъуыддагыл бандӕвтой хъӕды низтӕ ӕмӕ зынгсирвӕзтытӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны территори кӕддӕриддӕр хъӕзныг уыд алыхуызон зайӕгойтӕй. 390 000 гектары территорийыл ис 3000-ӕй фылдӕр зайӕгойты хуызы. Хъыгагӕн, бӕлӕстӕн дӕр ис сӕхи низтӕ. Дзӕвгар рӕстӕджы сӕм ӕмбӕлон хъусдард кӕй нӕ уыд, уый бандӕвта бӕлӕсты иуӕй-иу мыггӕгтыл. Афтӕмӕй ацӕугӕ азы Цхинвалы районы Гром ӕмӕ Сатихъары хъӕуты хихджын хъӕдты хъӕдгӕстӕ сбӕрӕг кодтой хъырымаг мохъойы низ. Рынчын бӕлӕсты хуызтӕй хъӕдгӕстӕ арвыстой Ставрополмӕ, цӕмӕй базоной низы симптомтӕ ӕмӕ йӕ ныхмӕ куыд тох кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ. Рабӕрӕг ма кодтой, низ кӕй фӕзынд сыфтӕрджын бӕлӕстыл дӕр, зӕгъӕм, Дзауы районы Дзалабиты хъӕдты Сабӕлуты бӕлӕстыл дӕр. Мах сӕрвитын байдӕм Цӕгат Ирыстоны номӕй нӕма бахатӕм цӕмӕн, уыдон баххуыс кӕнынц, сӕфтӕм ӕрвитын байдӕм, фӕлӕ нӕ нӕ хъӕды ерын хъӕуы, сӕмӕджы лесопатологический осмотртӕ саразӕм. Уымӕ мӕнӕ. Каштан съедобный хӕс у, цъаблиах куы хонӕм. Ӕуыл низ сыстади, сывӕлджыл низ ис, мӕ уӕлийӕ йе цъуппӕй райдайын байда хус кӕнын, мӕ уыдон хъӕуы обследовать кӕнын сӕ хъӕуы, шы низ у, шы хостӕ сӕм хъӕуы. Мӕ уый тыххӕй хъӕуы ӕхсайы фӕрӕзтӕ сӕ, мӕ уыдоны ссӕуой уырдӕм, уый тыххӕй. Ну, бирӕ не сты, фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ нӕхи хицауадмӕ бахатыдыстӕм, бюджеты сӕ сӕвӕрдтам, вӕрӕм хъувӕм осиос, ӕмӕ уӕд уыцы куыстытӕ ӕвзиройдӕджыстӕм кӕнӕм. Хъӕдтыл ма бандӕвтой ацы аз Знауыр ӕмӕ Цхинвалы районты цы зынгсивӕрзтытӕ ӕрцыд, уыдон дӕр. Зынгсивӕрзты ныхмӕ мадзӕлтты фӕлгӕтты куыстуатӕн хъуамӕ уа йӕхи техникӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у грейдер, трактор, хъӕдгӕрӕтты къанаутӕ къахынӕн. Полосатӕ хъуамӕ саразой, разыжы полосатӕ хонынц. Хъӕды кӕрӕтты хъуамӕ иуылдӕр дӕр цӕуой. Стӕй нӕм хъӕдмӕ хъуамӕ уа фӕндаг. Цӕмӕй МЧС-мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ МЧС нӕм алыхатт дӕр нӕ ныххос кӕны, фӕлӕ сӕ бон нӕ вӕййы бойдӕ фӕндаг кӕм и, уырдыгӕй дарддӕр схиза, мӕ пъазор вӕййы бойдӕ ахӕм рӕттӕмӕ. Уый тыххӕй нӕ хъӕуы техникӕ. Техникӕ ноджы оприскивательтӕ, ну, бирӕ цыдӕртӕ нӕ хъӕуы. Фӕстаг азты хъӕды хӕдзарад ӕндидзын райдыдта. Дыууӕ таладоны хъомыл кӕнынц хихджын ӕмӕ сыфтӕрджын бӕлӕсты цалдӕр хуызты талатӕ. Фарон республикӕйы территорийыл ныссагътой 7000-ӕй фылдӕр алыхуызон талаты мыггӕгтӕ. Бӕлӕстӕ ма садзынц районы централон бынӕтты ӕмӕ столицӕйы уынгтыл. Уалдзӕг апрелы мӕ ластам, уый дӕр нын баххуыс кодтой, зӕджы хъӕды хӕдзары нын баххуыс кодта, 1000 талайы ластам ӕмӕ сӕ байуӕрстам горӕтӕн ӕмӕ организацитӕн. Уыдон сты липа ӕмӕ дуб красный. Ӕмӕ сӕ байуӕрстам адӕмӕн безвозмездно, афтӕ. Мах дӕр лӕварӕй райстам ӕмӕ сӕ радтам, цӕмӕй сӕ ныссагътаиккой. Ноджы ма Ӕмӕ первый скъолайы нылластам, мӕ сӕ сӕ ныссагътам первый скъолайы, бамӕ кӕсы скъолайы уыцы серебристый елтӕ. Хъӕдгӕстӕ ма сӕ хъус лӕмбынӕгӕй дарынц ӕнӕзакъонӕй хъӕд цӕгъдыны хъуыддагмӕ дӕр. Хъӕды хӕдзарады кусджытӕ банысан кодтой, ахӕм цаутӕ кӕй фӕкъаддӕр сты. Ацы аз нал ралыг кӕндзысты наз бӕлӕстӕ ногазон бӕрӕгбонмӕ дӕр, цӕмӕй хъӕдӕн зиан мауал хӕссой. Цӕрджытӕн дӕр сӕ бон у хъӕды хӕдзарады управленимӕ бахатын ӕмӕ сыфтӕрджын бӕлӕсты талатӕ самал кӕнын. Тыбылты Эльвира Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. 2010-ӕм азы хӕстӕй рацыд 9 азы, фӕлӕ республикӕйы цӕрджытӕ уыцы уӕззау бонтӕ хъуыды кӕнынц, цыма знон уыдысты, афтӕ. Дарддӕр кӕнӕм уыцы цауты тыххӕй репортажты сери. 9 аз рацыд 2010-ӕм азы августы ӕвирхъау хӕстӕй, фынӕй горӕт ӕхстой градӕй. Знаг зыдта, сабыр цӕрӕг адӕмӕн рӕстӕг кӕй нӕ уыдзӕн сӕхи баууон кӕнынӕн ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн фылдӕр адӕм кӕй ныццагъды уыдзӕн. Уыцы хсӕв бирӕ адӕмы бауырныдтой Гуырдзыстоны президент Михаил Саакашвилийы ныхӕстӕ, ома ирон адӕмы бирӕ кӕй уарзы ӕмӕ сӕ ныхмӕ хӕст кӕй нӕ расиддзӕн. Фӕлӕ знаг хинӕй разылд ӕмӕ 7 августы ӕхсӕвы Хуссар Ирыстоны ӕхсын райдыдтой алыхуызон ӕхсӕнгарзтӕй. Уыдонӕн сӕ сӕйраг нысан уыд фылдӕр адӕмы ныццӕгъдын. 9 азы рацыд, фӕлӕ адӕмы зӕрдыл лӕууынц 2010-ӕм азы хӕсты цаутӕ. Хъуыды кӕнынц, гуырдзиӕгты къухӕй цас адӕм ныццагъд ис, уый. Рӕстӕг гӕнӕн ис ӕмӕ хос кӕны зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ дзӕбӕх кӕнынӕн, фӕлӕ адӕмы хъуыдыйы ӕнустӕм цӕрдзысты уыцы хӕст ӕмӕ йӕ амӕттӕгты фӕдыл мысинӕгтӕ. Ацы азты дӕргъы паддзахадон телеуынынады уацхӕсджытӕ ӕмбырд кодтой нӕ республикӕйы сӕдӕгай цӕрджыты мысинӕгтӕ. Бедзоти нагӕй куыд зоны, кӕфтӕ ноджы тынгдӕр райдыдтой ӕхсын. Ӕмӕ фӕстийӕ цӕйнаг дуӕрттӕ дӕр уыдис, ӕндӕр мӕ ӕрдыгӕй имӕ быстӕнмӕ ӕрбатыдтой йедтӕ осколкъотӕн нӕ. Ӕз йӕ розӕй бадтӕн нӕ. Мӕ фыдыл сымбӕлди мӕ фӕгӕпп кодта мӕ фарстам. Мӕнӕ бафӕдзӕхста хуыцауӕн дӕр мӕ. Афтӕ мӕ больницӕмӕ дӕр акодтам ӕндӕр, фӕлӕ нал фервӕзти. 5 боны дӕргъы Гуырдзыстоны ӕфсад ӕнӕрлӕугӕйӕ ӕхста Цхинвал, сыгътой хъӕутӕ. Бирӕ адӕм фӕцагътой ӕмӕ фӕмардтой фӕндӕгтыл. Знаг фӕндӕгтӕ кӕй бацахста ӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ахизӕн кӕй нал уыд, уый бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Ӕнӕхъӕн бинонтӕ бабын сты уыцы бонты. Ныккӕндты бадтысты ӕнӕхӕрд ӕмӕ нӕдонӕй. Ацы чысыл лӕппуйы интервью мах ныффыстам цалдӕр азы размӕ, кӕцыйӕн бантыст уыцы уӕззау боны сӕрыгасӕй баззайын. Джулеты хӕдзары сымбӕлди кладовкоймӕ здӕрвӕттӕ. Мӕ мады къух фӕсӕф. Стӕй билет адиостам, балыгъдыстӕм мӕ. Дуар нын нӕ кодта, нӕ кодта, мӕ стӕй йӕ бакодтам, мӕ сыхӕгтӕм балыгъдыстӕм мӕ. Стӕй уым дӕр сгуыпп кодта, мӕ стӕй та махӕн балыгъдыстӕм. Хӕргӕ та скодтай подвалы? Хормаг мын нӕ уыдис. Мӕ печи, ванни печенитӕ хордтон. 9 аз ирон адӕм мысынц ӕмӕ кӕуынц, сӕ ввахс адӕмӕй хӕсты чи фӕхъуыд, уыцы адӕмыл. Кӕуынц бархионтыл, сӕ райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕнынӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдоныл. Сӕрыстыр сты Хуссар Ирыстоны тыхон структурӕты кусджытӕй, уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕй, кӕцытӕ сӕ цард ратгӕ знагӕн нӕ бауагътой ирон зӕхх бацахсын. Козаты Дзерассӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы указмӕ гӕсгӕ паддзахадон драмон театры артисттӕй ӕртӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд ацы республикӕйы сгуыхт артистты кадджын нӕмттӕ. Уыдон зындгонд сты аивадуарзджытӕн. Паддзахадон драмон театры ӕртӕ актерӕн лӕвӕрд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт артистты нӕмттӕ: Багаты Георгий, Наниты Витали ӕмӕ Харебаты Жан-Жакы ӕфсымӕрон бӕстӕйы культурӕйы министр схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан банысан кодта хорзӕхтӕ райсджыты стыр архайд. То, что Северная Осетия по достоинству оценила работу наших артистов, и они были оценены и получили звание «Заслуженный артист Республики Северная Осетия Алания», это, думаю, стоит дорогого стоит, потому что это и признание, это и уже, можно сказать, стимулирует самих артистов. Человек, который отдает просто свою душу и все свое время театру, я думаю, что он большего достоин, потому что могу просто сказать, что те работы, которые он сделал, сделаны на самом высоком профессиональном уровне, и то, что ему полагается делать, он это делает по самой высшей планке. И таких ребят, как Жан-Жак, уже в России, они носят имя народного артиста. И учитывая то, что уже Харибова Жан-Жака знают все в Северной Осетии, в Южной Осетии, почему бы не быть ему в том же возрасте народным? Потому что народный артист – это когда тебя знает народ, когда народ тебя ценит, когда руководство тебя ценит. И думаю, что звание народного артиста тоже не обязательно, чтобы человек ушел на пенсию, не обязательно, чтобы человек был преклонного возраста артиста. И в этом плане достоин надо давать. Багаты Георгий, Наниты Витали ӕмӕ Харебаты Жан-Жак сты Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисттӕ дӕр. Уыдон аив сӕххӕст кодтой бирӕ рольтӕ, кӕцытӕ тынг цӕуынц сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ дӕр. Актерты уарзы публикӕ кад сын кӕны коллектив дӕр. Уыцы хабар мах тынг ӕхсызгонӕй фехъуыстам, уымӕн ӕмӕ алы хатт дӕр афтӕ вӕййы, ӕмӕ де мкусджытӕн исты хорзӕх куы уа, исты ӕнтыстытӕ сын куы вӕййы, мах дӕр цин кӕнӕм ӕмӕ сын арфӕ кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбӕлдис сӕм, уымӕн ӕмӕ бирӕ рӕстӕг кусын театры, стӕй ӕз куыд ӕвзонг актер, афтӕ хистӕртӕн дӕр тынг уыцы хорзӕхтӕ мӕ сыл уӕлдай циндӕр фӕкодтон, куыд мӕнӕ хистӕр кары адӕмӕн радтой уыцы хорзӕхтӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, зӕгъӕм, Георгий, Бокаты Георгийӕн ныртӕккӕ ис Петербургы больницӕ, мӕ уырдӕм фехъуыста, хорзӕхӕн кӕй радтой, уый мӕ уӕлдай ӕхсызгондзинад ын сарӕзтой рынчын уӕвгӕйӕ. Йӕ коллегӕты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы сгуыхт артист Харебаты Жан-Жак. Я благодарен моим партнерам, великим мастерам нашего дела, а также благодарен режиссеру, конкретно Тамерлану Дуцеву, который, честно говоря, вот, дал, открыл большой шанс для того, чтобы как-то вот воплощать себя в искусстве. Я считаю, что вот самые такие хорошие и искрометные роли были сыграны благодаря этому режиссеру. Я потому благодарен ему за все. И, конечно, спасибо же моему коллективу еще раз. Актеры куыст у зын, хорз актерӕн та дывӕр зын. Фӕлӕ актеры хъазт хӕссы стыр ӕхцондзинад, куыд йӕхицӕн, афтӕ ма сценӕмӕкӕсӕгӕн дӕр. Четкъоты Регина, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы та 23. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы та 22. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 32 градусы, ӕхсӕвы та 24. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 31 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 23. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.